Hayibo. Ungena nini namfazi? Kukho into nendedisa. Hayi sisi. Ungena nje. Khonto ezininzi esisixoxa into andixelela zona. Xoxa naba. Uyandixelela sisi. Uyandixelela sisi. Awukawuphendula umbuzo wami. Ndiqhubeka ntoni ku? Uyandixelela sisi okokuba uyabona iplants eziyaphefumula. Mayimana ungaqali kude ngazo zonke izigcubu zonixelela zona. Umthetho wakhona abantu abathetha bodwa ngani bazi ngabantu abaqalwa yinguba. Kwawutsho ke ngoku iyaqalisa na? Uyabona ke sisi. Xa ungazi awuzazi uba awazi. Kuba kaloku uzungayazi le nto ungayaziyo. Thina wandethisa. Sisi uyaqonda undixelela izona zinto zobomi. Kuba kaloku nina nithi lo mbala uhlaza uthetha uhlaza. Wena ngoku nje. Hayi sisi. Lo mhlaba ubomvu uthetha God's mercy. Uyabona lo mbala ubomvu ungusikalo uyazi. Hayi yayibona ke le nto nicinga. Kodwa yena undixelele ukuba lo mbala ubomvu ndixelela ingelosi zezulu oGabriel babenxibe izambatho zibomvu. Uyazi bokudala savana mhlobo kakhulu ke ngosivana. Sisi. Kodwa inye into engumnqapha phakathi kwale mvano yethu andikwazi noba ukhonza umthetho wakho ukhonza kuwe. Uyabona ke sisi xa siza kwelo nto mna apho kuthethwa ngoThixo ndiyalunga. Noba kuphi uba kuthethwa ngoThixo mhlobo uyayazi uba inkolomi leyo injalo yoba umntu alunge kuzo zonke nje indawo ezingathi zithetha ngoThixo. Okay ndive. Amahindu inkolo yesihindu imbizo yesihindu le which means wena nje awunandawo kuyo uyalenga nje sithubeni ngungantweni kanye abecaweni which means nasemagqirheni igqirha lithi lithi Thixo nawe uyalunga. Njengoko ndasoloko ndikuxelela xa ungazi awuzazi. Hayi ke makuba ndazi abantu abaninzi sisi bacinga uba babhale. Hayi makuba ndazi mhlobo kanti my life I lay my life before you Jesus I adore. I lay my life my life before you Jesus I adore. I lay my life my life before you Father I adore you. Father God, this morning I pray to you that you will help my children. Ndiyacela bawo sondela phambi kobuso bakho ngeli xesha Nkosi. Xa abantwana bam Thixo namandla onke bekundawo ngendawo bawo namandla ndibabeke esandleni sakho ukuthi Nkosi ubaluleke ngezwi lakho Thixo namandla izwi Nkosi elingasoze latshintsha Nkosi namandla onke ezintweni zonke. I give you all the honor, I give you all the glory ekuseni Nkosi bawo namandla ndisondela phambi kwakho Thixo namandla onke ndizithoba phambi kobuso bakho. I humble myself before you bawo wethu ngeli xesha ke Nkosi namandla zikhona izifo Nkosi Thixo namandla onke zikhona izifo ezinganyangekiyo Thixo namandla kodwa ndiyaleza wena Thixo namandla onke xa kuthethwa nge-HIV and AIDS Thixo namandla ukuthi Nkosi abantwana bam Thixo namandla onke ubasindise Thixo namandla onke xa bezawufumana imitshato Thixo namandla ubanike Nkosi namandla abafana ababafaneleyo namadoda Thixo namandla onke alunge nabo Thixo namandla bekuphamela ndibekuzolani Thixo namandla phakathi kwale ndawo Mesiyo Ngcwele. Ndiyazi ukuthi Nkosi zonke izinto endizicelayo Thixo namandla onke wena Nkosi unamandla Nkosi okundiphendula Thixo namandla ndisondela phambi kwakho ke Nkosi egameni likaJesu waseNazaretha.
Amen. Njani? Shangwe. Ngathi ngiyaphupha. Hayi kwakuya. Yakade ngiyongende kubone. Yazi. Ngene ngakhala ukubuza yona. Hayi ngobuza. Buza. Ngene. Kanqayela ngithanda kangakanani? Ngimthanda kakhulu. Akakuba lenganise. Kangangezulu nomhla. Yazibaka izinto. Okay. Yazithanda kangakanani? Let me think. I'm not sure. Okay, yabona. No man, I'm not sure. I want to serious. I mean, Elgama, sithanda kangakanani? Uthanda more than a word love. I mean, uqinisekile ngiyakuthanda. I mean, ngiyalimita. You see? So, uthanda more than a word. I would say if ubungithiko, I adore you. Baby, ngiyakuthanda nyani. You know that. Sibalisana nenamba yakhe. That's. Azizawuringa namos. Yaringa. Hello sisunjani? Ndikhona sisenkosa khonto. Oh usandazi kanti? Okay. Hayi sihlobo ndiyakukhumbula ubona nje ke ta. Hey eyona nto ke indlela onqabe ngani nqabe nasefowuni nawubonakali. Loo nto leyo ke ndibuhlungu no last ndibone umzi wakho man. Uwile sisi. Okwezimvula sigqithileyo uye wawa sisi ugqithe nezamvula. Sisi ewe. Loo nto leyo ke sisi le nto uyihlalele apha ndiyiboni mina. Ngoba lo zange uzive indaba ezinkulu ezika Andiswa. Hayi wabhubha sisi nje uAndiswa. Sinyathela phezu kwakhe kaloku. Unozinyanga ezintathu wethu zigqithileyo. Wethu sisi ya. Wemani khawuzame. Khawuzame ubuya sisi. Ayikho le uzovusa umzi wakho utshaba lakho alusekho. Sisi okay. All right ke mama bye bye. Kanti sonke nana khona kanti. Okay, yaringa naye. Molo endisisi uphilile. Ndiphilile usayigcinile inamba yami kanti? Okay ke sisi. Wethu hayi ndonwabile khonto. Akho ndibitheni wethu. Manqa hey ndithi sihlobo sama ke ndikuthinde. Ndibona olusizana lungulolo uhleli nabantwana bodwa pha. Ndiyabona ba nabafana ngosebeyabhitshoza pha. Ucaba bayaqobela bakho umuntu mdala. Wesisi hey. Ayikho into yoyikayo nje ubuya. Wayika unolast? Yo unolast kaloku sekaqhabuka nenyongo phansi komhlaba. Wabhubha zange uyive? Simanga ndini kanti sawuxelele nuloli.
Hayi sesamngcwaba kaloku no last. Khululeka nje wena ithi zava ubuyele ekhaya. Khawuye kuchipha mane eKapa ngathi utshaba lakho luphilile lungasekho. Hayi khululeka sihlobo sami. Okay, emva kweveke ezintathu. Hayi khawuqokelela imali wena uzama ukhwela ubuye nabantwana bakukhumbula. Sisi. Oh, okay, bese singawubona ngawo. Alright, ke bye bye. Yo. Uthani Sihle? Oh, mama ngibona usisikaloli. Andikuqhelanga lo mntana omunje. Uthi ubona usisikaloli? Mama. Angumhlola. Hayi ngumhlola. Mina ndibona uno last. Evele evenkleni. Akukubanga mntanami ubhike umdaka. Usizi lami apho ndimsizela khona akazuhlekwa ilali ngoba umzi uphela uthethu ibisisigqubo samahasha lelali nehakho. Hayi, Ngibona usisikaloli. Akahlazekanga uno last. Akahlazekanga, akazuhlekwa dinosizi. Indlela endimsizela ngayo mna ngekesha sasambe eGoli. Sasisiye eGoli. Sibuye siphindele eGoli. Ubhike thina sityebe ke balokho emakhaya thina siyazigubela izigwamba. Asinawangxaki. Hamba mntana, thathela kakhulu wanje umuntu omdala. Bantwana bam ndinibizile kuba kukhona into endifuna ukwabelana ngayo nami. Utata wam phambi ngoba alishiye eli kukho into awalishiya endifundise yona. Loo nto ke nam ndifuna ukuthi ndilishiya eli nibe niyazi lo mfihlelo. Ya mama. Utazama uthini ima sezibhike ezithetha ngazo ngaba amaqha. Phuzola. Phula umama lento afuna ukusixelela yona. Kuphela kwamama wasinanga. Uloleni nami ngiphelisa. Maninzi egqitha amantombazana. Hayi mabe uyeka ulola ngendawo Umama yena kuphela kwakhe. Uvele kodwa ulola ngendawo kange sethe ngalo lapho. Mama kothetha isimiyeke lo emithethweni sakho. Oh, enkosi phamela mntana ngalonto. Niyasibona esisanqa. Ingaba ukhona umuntu ongandixelela uba esisanqa siqala phi siphela? Hayi. Ayeke umuntu ozazi ngakumbi xa zinje. Hayi, akekho. Yiloo nto ke leba ndifuna unifundisa yini. Eyokokubana iinhliziyo zenu kufuneka zifane nesibhakabhaka. Esi sanqa sifana nesibhakabhaka because awusazi uba siqala phi siphele phi.
nenhliziyo yomuntu ke kufuneka ibe njalo ingafundeki inhliziyo yomuntu onothando nomuntu okhathalayo akufuneka ifunde ukuba iqala phi na iphele phi Inganjalo xa kutheni inhliziyo yomuntu mama. Eish. Andiyazi njalo. Zizibhayibhile sina sentsho zincwadi zizibhalo nje zencwadi nezithetha ngazo. NeBhayibhile itsho ili did for that. Bayazi ngayiqonda masenjalo. uyitolika wrong iBhayibhile Zolani. Wrong. uYesu wathi bawo baxolele ukuba bayazi ngabayenzayo. Azange aziphindezele. Into endifuna ukuxelela yona ke Pamela xa ndisembuzweni wakho yeyokubana wena xa kufuneka wenze umzekelo womnqamlezo because ukuba uyawubona umnqamlezo uqala pha phezulu khona umuntu oqala phezulu uhle ubheke ezantsi laa mgca ke mntanam ubonakalisa unxulumano lwakho noThixo phinde kube khona kwakhona umgca oxwesileyo apha emnqamlezweni lo mgca oxwesileyo kona ubonakalisa izinto zehlabathi ithi ke le nto mntanam xa ngaba wena unxulumene noThixo uyawuzi overcome zonke izinto zehlabathi zawufana nje namanzi aphansi kwebhlorho kuyo nanso into endifuna unifundisa yona abantwana bami yeyokubana inhliziyo yomuntu onothando akufuneki ifundeke Intone bulihlalele andisonjale uhlalele intona ndihleli kaloku uyayazi imeko yandimkisayo ndifanele ndinyamezele ukuhlala ndihlele emanzini phofu ngoba ukuhlala emanzini into ohlala nje uwedwa ungekho mntwana ungekho ntoni uncedile kodwa mfazi ndinobuya ndibuye kanjani phofu ungabuzi nje ubuye kanjani na andifowunelwanga no unit wesithi last wabhubha kinene zangakubalisana kunani kona yo ayimbangi into asenze yona ngoba kaloku ndithe ndiyafika ulolu ubhizi zezinye izinto nabangajonga amanzi awekho ndithathe ipheyile ndiye emlanjeni xa ndifika emlanjeni sendibe namanwele ndithi ndisakhelelela nje ukuthi gqi unolast andibalekanga akabalekanga unolast omnye ucinga ubona isiporho nomnye ubona isiporho unomhlola kulamlamba xa una-unit unifowunele nobabili usifowunele sobabili icacile le nto ethe komnye wabhubha nomnye komnye wabhubha ndiyayibuza phofu le nto kulolu ulolu uyalalalala sendishiba ukungena nje kwam ndifike ndayibuza ngoba ndibona umzi kano-unit uyilanto uyiyo okanolast wethu ndibona umzi kanolast uyilanto uyiyo nincedile nibuye uyabona umzi kanolast uphelile umzi wakhe umzi kanolast kodwa imbi imali into unoyinto into phansi usenza yona phansi kwafumntu kaloku lamlala uphansi ufumntu utsho ungabonanga nto wena kuphansi ufumntu emlanjeni unincedile unolast usincedile kona kuba kaloku lo wasekhaya besethe phithi inkwenkwe ekuthiwa ngumdu hayi ke sithi noba zinto nje zabantwana ke utshona hayi singomntu wakhelwane ayonto besikhe akeva nova andiyazi nale nkwenkwe hayi akeva sisuphuma indlela uthe umntwana bakhulile abantwana hayi mani kunjani ngokuthi bamlawala wenze njalo kade mfele wasityapla impilo manje sakuthikize abantu ba awuzabona abantu mfethu manje asishaya hayi ndibetha nyani nje yenye into zezinye nje indlela zokusebenzisa amathambo engqondo afanayo hayi nyanzela zandikize abantu nandlala umdlalo omnye wani pha enye lalo nidlala bala nje la mntana lo manje yazi ke mfethu nathi ngiyangcana ukudlala wena bulawo lo mntwana ubasiwe mfethu manje ndithe phuhla amehlo akho wena ngidlala lo yama yonke wena ngidlala mfethu ndiyabona uliphuhla amehlo kade namba yakho unayo mfethu mntwana vele naye inamba yakhe malamntana usiyasanga igama lakhe la mntana account naye inamba yakhe qha imizuzu le ndingenayo for uba ndimfonela ngoku uyakurate for singadibana naye uyafuna etime endingamfonela ngoku sacrifice mfethu ubona umzuzu awuna umzuzu uthathe lo mfethu kumfonela mfethu
hayi into engenamsebenzi ke leyo ndiyamthemba kodwa ke ingase singamfumana mangelayo hayi ugrand mfethu ayanaxhala lapho ingubasiwe hayi ugrand inyani komzana mfethu Mfazi, khanga udibane no-Andiso apha endleleni? Ndidibene kumakho egeyithini. Usuka apho Andiso. Awusamhlufela apho nawo? Isibhanga lo. Silusenze. Hayibo, u-Andiso uthe lapha nje nguwe mfazi ndini. Elapha nje u-Andiso nolast nguwe. Khanga uke sayithi vu. Nakancinci lento. Hayi, kaloku wena ingxaki yakho. Into endizithetha umthetho akuhleli uzidiscourage. Ayikho into eku-encourage kuyo. Zonke izinto uphapha amasele ndimsolve u-ex uba tyhini bendisenza into eyiyo. Mfazi ndini. Ndimele njani ke sisi? Iyo. Hayibo. Awuqonda uba ingozi mfazi ndini uyenzani. Uyisa abafazi bobabini. Kaloku sisi ndicinge into yobana laa nto kuhleli bebaleka xa benengxaki bayokuhlala phantsi njengabafazi bayithetha ayisosisombululo. So isolution inye bandibabise ndibadibanise. Alikho elinye icebo sisi. Ndiza kodwa sisi kwenye icala usebenzile. Umzikano elastika nokuphelile mfazi ndini. Indlu enkulu kangaka. Hayi ke sisi nami bendicinga ndibona into ihlukumeza laa nto mane ubona uzocinga and nabafane babona baphithizela kulo loli. Ewe kaloku sesisejini ewe kaloku uliqumqume elihle. Loo nto leyo ke sisi ngasuthi kwakuthandi. Hayibo uthina umfandi ufele. Hayi ke wena kuthena ngofandi sisi. Le ndlela uyithiwa uyi-understand ngayo le. Uma xa ndibeke lo muntu bezakwazi uyi-understand awuhlobo uyi-understand ngayo. Indlela olunge ngayo kaloku iqala umsimola. Uyageza wena lo. Hayi suka wena Andiso mfondini. First account iphethiwe. Mama ngazela nobayidrink. Mama ndenze nobayidrink sisi. Zola ngithetha na kudala ndifuna uncokola nawe. Malunga nento yokubana iqonda uba next year uPamela uyahamba ye-tertiary. Ndizawushiyeka ndindodwa apha ekhaya ndisisinqeninqini and ndimdala ngokumntana. Ngeke anomelana nalo msebenzi waseKapa. Cleaning, washing, ukupheka, yonke into hayi anomelana. Nawo umsebenzi wakhe endlini. Ufuna ukuthi mhlambi umakoti ndifuna kanye loo nto uba uthini na kwento kokubana ngoku ingathi ngokukhangela umakoti. Esishumane nje mama uBhutsolana. Ayikho lo muntu njalo ngeke ubethe mina. Lo mntwana engasimqeqeshe kakuhle ayikho uthi uzofunda i-tertiary lonyaka uzayo uzobuye amasi. Akathethi nawo mama wena. Hayi kodwa ke unyanisile uPamela. Unyanisile ntoni mama? Andike ndive nezinto ezikhongothayo. Kaloku wena ngazixolela engazuvisa wena izinto ezikhongothayo. Nakanthuma nasekoneni mama uBhutsolana. Hayi uthuma yena sebenza ifona lo maxesha namhlanje. Asikho sidingo sayo ndomekhoni. Kodwa izinja ezizona ezivakala xa zikhongotha umuntu ongene yakhe. Kaloku sizikhonkotha ba uzobigqihamba nami. Uzondifonela athi ndiyeza ngoni sendavelele ndimkhawulele. So asikho isidingo sobakhawulele. Ngexesha lento lokukhawulela ke ngoku ba thina kudala sasingenzi loo nto. Enye into thina sasidibana emlanjeni. Ke phofu nyani ngedibene emlanjeni nyani. Khona hayi. Uloli khona mama. Embona mosondwana uhlangothi kum right. Kwena umuntu uncuba right nyani. Ingathi anga right nyani. Lamntwana right nyani for abantu umvazi. Khuthele nje aka right akakontingi bakwe. Ndiyamcinga khona amaxesha amaninzi kumudlanga uthi uloli right anganga. Ewe kaloku uloli ngumntana okhutela. Mna bendizonqena ubenzidi ke ndikhetha ngalo muntu umthetha ngaye. Lo muntu uzakusehlizweni. But lo uthetha kanje. Angathetha njani mama uBhutsolana noSisiloli? Ewe inganga ngamantombazana. Wena. Ando yiki mantombazana. Makakhambe. Andiyazi mama ngikofu ukushela sisishonisa. Lo mntwana lo. Yena. Right one. Right. This should help you. Okay, we'll start out. Yeah, I guess yeah, man. Yakema ndipaza mzana khona emsebenzini wami. Hayi lo ngiphazamisa. Okay, yeah, then let's go.
Ndiyayazi qha ndiyikhumbula igama lakho. Okay, uyazilala? Ndandingenayibona kulaa mdlalo asiwudlala womlabalala. Kodwa nindlela okuhle ngayo njengoba nisisho nakuqala uthi abafundi nangoku sekula siyawuzihlalela nje sitsho ukuba hhayi umdlalo ezinto ezithile uthanda udlala njengoba usewedwa nangoku. Ewe futhi. Okay, Jimen lo. Jimen got sand phela nje ngifuna injection nje emaqaba. Guys, moto kunjani? Ushapha? Ushapha. Hayi man, futhi akhowe mo. Ngiye wathi ngumsangana. Okay, hayi noTimen no. Apha kuwebhu but imagine nje ngamngenothemba but kusizabahlekana noTimen. Otherwise ufethu man yazi ukuthanda ukuqala ukubona ufethu ndabonalela nawe iqala nje ukubona. Bengicela ukuza ubhutse ulayitshomi yakho. Ya, ibhijam ke le qha nje sami siyadibana phana phana. Qala njalo uphilo lomlabalala. Ehleke lomlabalala nanje nje uba mina nathanda wena. Ngangiwe 50 rand yama eRoger kamselana kubulawa ngoku. Akaphepele ngithanda mafethu. Yebo, ubona ukuthanda nyanza. Uyayebhuti. Ngathi uqala ngombe ngithanda. Oh, ehleke yazi yenzeka lo ukuthi umuntu nje wami yeshop like xa uthi ugqibana nesicathulo phana usibona isicathulo esihle zinjalo ushiye ngoba unamali abuya back fika sesithathini so nona uthathe nami kodwa kuvile ukuthi umisi silungu imali akanyathanda okay awumisi silungu so nawo nje phela ukena ukhulisa ngicela umdlalo othanda umdlalo endlawo umdlalo kuyimali ngoba ngiphela ukuchayisa mangena inamba yakho zayisave ne Uthi ngasisave kodwa andokwazi ukuyidala. Okay, siyazi sosithibana ngithina lapho. Loli. Kawuse. Keka nokoko kundithenda afika ndinento endiphethe kakubi. Apha kum. Le nto kaMdu okokoko lo Mdu usemlonyeni apha kuwo andazi uba utheni. Ndiyamthanda nje sisomuntu ndithini. Yewethu khawuyeka uzixhoma kangaka endodeni Ntluli. Ewe ndiyayi-understand into uyamthanda uMdu but khawehlisa umoya kuMdu nothi kangaka. Indoda xa ithembe kakhulu idla ngokukuphoxa. Kodwa sisi ndiyamazi umuntu ngekandiphoxe uyangithanda and nam ndiyamthanda sisi. Uthetha uba Lola usabona nalapha kum ndinabantwana abathathu. Abantwana bobathathu akho nomnye utata wabo osecaleni kwam. Bobathathu otata babo bandilahla. Kaloku sisi abantu abafana. Unethemba uMdu ngekakulahla. Ewe sisi ndimthembile uMdu. Kanti ke sisi ngokulindela into ezimbini apha kuMdu kulindela uba uMdu usenokuphoxa ukulindela uba uMdu usenongakuphoxa. Hayi sisi sandisho suvele ulindele suvele umthembe uMdu uba angeza kuphoxa kulindele noba uMdu usenokuphoxa. Ndimthembile kodwa masisi uMdu. Hayi ke xa umthembele uMdu sizawubona ke sisi ngahamba kuyogqibezela lento kuyenza. Hey, yeah, sometimes I even forget that we are not in our country. I even think that we are at home. Did you listen to the news yesterday? No, I did not listen to the news. I heard that Mugabe is finally gave up. Things are getting back to normal. Very soon. So now my problem is that I need somebody. Because past the night go to the 90 and to at least a lady, somebody beautiful. But now, what I'm not very sure is that are they very good? Are they right in the inside of themselves, or they are only right outside? I don't know how to tell. I believe if you want to get a suitable lady, try in the rural areas, not here in town. Because I believe that in town, these ladies might be so expensive. So the best you can try in the rural areas. Are you not only running away from expenditure? Because I know you are stingy, maybe. Is it not only because you are you only talking about character here, or you are talking also about financial wise? Because here in Amtata I know they are expensive. Yeah, but it's not only financial wise, but even their character. Those in town,
they are different from those who can find in our areas. So we need someone with a very good character. Anyway, I have a friend somewhere in this outskirts. I'll visit there and find out if I will get good news. I think that's a very good idea. You might have one if you try. Okay, I'll give it a try. Let me come back to my song. My love and hate are both the sides of the coin. Only a thin thread separates the two. Unefiva ke tana nomntana. Ndibona zilonda. Uthi ayizontshulube nale nto nenze kanje apha. Yavelaphi? Ngoba unentshulube lo. Kangangoba ngasayi kwasekrish. Uyaphendula. Uqhela uva xa ndisitsho ndisithi unentshulube. Naye uthi unentshulube. Unentshulube mntanam? Oh. Ngokuthi unentshulube. Kuba nalo zangasegeyithini andimazi kwa yena lo mntwana zange ndimbona. Ingathi ngiyibhosisi. Okay. Oh, hello. Hi, baby. So nice to meet you. Nice to see you again. Molweni. Umduke lo sisi. Usisi wami lo yena. Ngam ndiyavuya kwayo mntu. Dala ndisiva ngawo. Inye into bendingekho phakathi kwekhaya. Okay. Kodwa ke ndibuyile ngoku. Lori makhe ayi. Okay, sisi. Babe. Thanks, man. Was njalo ke wena. Hey, benikhumulele izinto. Ndisikalele ne? Okay. Ndikalele nawe. Okay, otherwise uqhuba kakuhle ixesha engekhoyo. Right. Hey. Yazi intoni? Kona le nto kudala ndifuna uyithetha nawe. But ningekho lula ukuthi ithethe xa ndisefowunini. Khona le nto stress all these times. That is why enye game ke decide ukuthi ngikufowunele. Khona complications endlini, uyabona. Yeah, it doesn't ngekho lula at all. Uyabona. That is why I decided okay man vele ngakufowuneli. But ndiyabulela ukuthi phela sadibana futhi. Bezihamba ibhlungu kanjani? Bengxaki bakutheni? I know. Yeah man, khona izinto ngiqonda ukuthi angeke ndizithethe efonini efuneka sizithethe personal. But before ndiyithethe baby, I just want you to know that ndiyakuthanda nyana. Ndiyakuthanda kakhulu sana sana and ukhumbula all these times. No matter what, I love you and I will always love you. Ndiyakuthanda from the bottom of my heart. I love you and I mean it. But ayikhona into yona ayiphathi kakuhle andiyazi ukuthi ngingaqala phi baby ukuyithetha. Ngikho uyithethe sibaba. Andiyazi ukuthi ngizayithetha kanjani but I have to. But please man, noba kuyintoni ngicela uzungangishiyi and uyazi ukuthi ndiyakuthanda. Yeah. Khona problem ekhaya pressurize ngento yomtshado. Sithi manitshate as young as I am. Ngekho ready but I'm pressurized ukuthi manitshate.
Sama ngibona into ingxaki kalo mna lapho utshana. Babe. Sesemncinci. Hayibo, xa uthi watshata kweni. No man. It seems like you don't understand wena. I mean, benifuna utshata nawe. Cha. But kangivumi ukuthi ngitshate nawe. Bandidecided ukuthi manditshate nabani. And it just happened like that. You see? Ke ngoku ufuna ungixelela uba utshatile. Babe, I had no choice. I had to. I mean, but Ima phela kwento ungandixelela yona le. Yinto ozongixelela yona le. No, babe, no, listen, eh. Ndiyakuthanda as I said before. Ndiyakuthanda nyani, but honestly, can't be na choice. Can't buzo kum ndixela ukuthi mandenze kanjani and ke ngoku mna ndithini? Ufuna ndibe lidikazi lakho okanye ufuna ndibe ngumfazi wakho wesibini? No, babe, no. Ndiyakuthanda, ndishilo ndiyakuthanda, yabona? And I don't want to lose you. Didikwe finish. Nansi gate. Babe, ivuliwe. Phuma ngala gate. Listen, babe, listen. Ndiyakuthanda nyani. Angeke ndikwazi ukuhlukana nawe. Undikile yazi ngo? No, babe. Ndiyakuthanda. It is not my fault. Ndithe igate ivuliwe. Oh, babe, please. Okay, ngicela sihlale phansi ukuthi sithethe kakuhle lento. I want you to understand. Ndithe undikile. Babe, khawuphuma. Please. Phuma. Please. Khawuphume. Ndiyacela thu. Right. Alright, now I'm going to be able to Yeah, saya pilot. Ngijoke gele wangabo mfethu manje. Aqhubeka ngelalanga ngiyamlala mjida. Ndikhona ke tata. Hayi manje mfethu la uyazi ke tani. Cha ndiyaba ngayibeka njani. Nyani sachazekela wengumo. Cha usowangabela ungangani ngidlala ngawe ndiyakuthanda nyani baba mfethu manje. Abantu otherwise ngavuya mama ngasamkela isicelo sami mfethu manje. Yo hayi ke otherwise ndiyibona ndikhona apha enhliziyweni yakho manje. Cha ndazi uba ngaza uthando onalo ndiyakubona nasisa ndiyacela nyani please guys. Bhuti, umdlalo othanda njengomdlalo endidlala ukuwudlala. Okay, senze le nto sisi manje. Inamba zakho zisuka ke la ndiyacela mangaphinda undinike manje. Okay, ngandinike. Aphinda kuthanda mfethu manje. Okay, Jonas. Okay, igama la. Okay, sharp siyafanga manje akubona manje mfethu manje. Okay. Sharp. Okay, Sharp. Sure. Loli, vuka sisutye. Loli, vuka sisi, vuka. Vuka yini Loli? Oh yini sisi, iyophela nini kanti lento kaMdu apha kuwe? Yini Loli sisi, vuka nyamezela okokoko ungatyi. Yini Loli, ayikokuphela kobomi into kaMdu, yini sisi? Nyamezela Loli. Oh yini Loli nyamezela sisi, yini kunini ndithetha nawe ngento kaMdu? Yiyeke sisi into kaMdu, yini Loli? Vuka sisutye, yini Loli? Ndiyavuya xa sowufikile mfazi. We akho nto imbi wethu, yothuke nyani ngokundibizayo. Mane andiswa.
kuba ungumntu endiqhelileyo. Ewe sisi. Ndithi sisi le nto ndibangazama ukuzinza ndizulisa ihleli le nto. Hayibo. Ndithi mandide ndithethe. Hayibo ayonto imbi nasisi. Njengoba ndikubizela apha sisi andifuni uloli ave le nto ndiza kuyithetha sisi. Njengoba ndithi fika apha ekhaya. Ewe. Ayonto imbi na? Hayi sisi. Ingathi kuntwembe ezakwehlela uloli. Hayibo. Sisi. Kodwa masithembe. Kukho into oyivileyo? Hayi sisi ikhona le nto ndiyivayo. Feeling nje endiyivayo ndiba ngathi le nto ndiyazulisa ihleli. Ndithi mandikubonishe ukuba ndiqhelile sisi. Hayibo intoni uloli makajonge unyathela kwakhe ukwenza kwakhe izinto. Hayibo sisi akazufa? Hayi kaloku uThixo ukhona sisi sakumcela uThixo ngandlela zonke. Singakhe sithandaze? Hayi andicingi uba masithandaze ngoku ingasulwesine sivele simbambele pha endlini kuwe. Pha kuwe. Ewe sifowunele ophindi Mangwanya no Unity sisose sidibane pha kuwe sisi. Aziba intona lizakwehlela uloli. Hey andiya ayikavela incamo wena sisele. Kodwa khona umntaka mama ngumhlola wantona loluxelela wona. Sendaphelelwa ngamandla ke ngoku. Aziba intona lizakwehlela lo mntana Thixo. Akwaba kozufa kuyo yonke into ezamehlela. In love, babe, people use each other, not necessarily in a bad way. It's part of love to fulfill each other's needs, emotionally, financially, and whatever. My life is full now, yet so empty without you. Exposure to immense suffering help us ease out. Sorry, Loli. My limited list of blessings. I love your compassion and your sensitivity, your passion and vitality. I love your beauty and your sense of humor. You can't conceive how much those times we spent together meant to me. They were the most exciting and novel. I love you. Okay, into eziyamanje ngicela nto ndikuthetha nawe njalo khona into sizaqala kwenzekanga khonikeza naba inamba. Hayi le nto bengenoyithetha ngalo ucaba ubabona. Inamba Wamunikiza mi? Man ngiyanisela ngicela ikhona into ebalulekileyo kufuneka ndikwazise nje ngayo. Waze kundithini yakho. If awuthanda abantu bandikufonela uzothi ngokufonela kwami ngixelele nzofonela ile nto uzoyithi ithile kulo. Andizokudika ngoma ndikufonela efonini yakho. Yes, but I'm so sorry what I've been listening. I'm phoning you about it. So when okay, shout it. Yes, today when I come here, and this is because when phone born only, this is because I had something that was bothering me. I had a queer dream, and then I thought about you. Because there was to Mundo Jamias. And there's something very queer that I saw in my dreams. Ndithe le ndipope ndikwenye indawo andiyazi loo ndawo and I don't remember myself being there, but ibine ngathi inento ngathi ngumlambo inengca enkulu. Then besides that umlambo, uyabona umlambo onamanzi mas lamanzi aqini. There were some trees. Those trees were a fruit tree and they were very healthy. They appetize. Only to find out abantu abaninzi they were not taking any fruit. Bebegqitha nje but bebonakala ukuthi balambile. Loluphi uhlobo lwefruit indoda le fruit ibilapha? Loluphi uhlobo lo? There was a mixture of banana, very healthy banana and grapes. Grapes.
ndoyika ke ngoku kuba kaloku ngabakho grapes ephupheni lakho thetha ukufa. Ndiphinde enye into endoyikisayo ke ngoku abantu bayagqitha kodwa babonakala into etsala umdla lento zinhle ezifruit kodwa bona bayagqitha. Bebegqitha kuba then mna I was among abantu abalambileyo. Then ndithi anoziyeka ezifruit. Mandizama at least nditaste, especially bezi-healthy. Yazi grapes ziyappetize, especially xa sezi-ready kanje. But I know man so ndithathe this red one. Uyabona xa ndidoda eliphupha yiwoningile kukho lo muntu uclose kuwo okanye umthandayo inokufa phakathi lento inokufa. Kukho ezi grapes bayagqitha abantu ziya-appetize khona andithandi tu andilithandi eliphupha andilithandi tu. Hayi bengconothi ngoku bendisizapho bengconothi maybe uzothetha into enhle because bendithetha ngee-fruits ezi-healthy. Naxa sekungcothi uyandoyikisa ukufa kona ndikoyika. Kaloku mna I'm eZimbabwe and I have a spare life. So if ndingafa ngoku I'll took my other spare life and live like you. So hayi andikoyikisa. Hayi wena amaphupha ngelinye ixesha izinto ezingenzekiyo wena. Hayi ndiyavuya xa uqinile. Hayi ndiyavuya. Okay, khosenze ukuthi mana khe ndenze drink okusela drink. Ngifowunela abafazi phela bafika ingathi le kaGlede into ndiyilendileyo kalesina yakudala. Hello no unit uphilile. Ndiyaphila sesinamkuhla khona. Bengicela ukuxelela uMangwanya khe nifika apha endlini ma. Hayi sisakho nto imbi. Hayi akho nto imbi nyani. Khanifike sisi please. Okay ke bye. Hayi ma. Kunjani phela sisi? Sasigcinile. Hayi sendivile mjakazi. Uthena sisi waswathi khulubembe. Hey into endinibizela yona apha ke tana ndibizwe phambi andigredis. Andigredis. Ukubizela andigredis. Uthi kukho into embeza bihleli lolu. Uthi kutheni? Cha akayiboni kakuhle uba yintombi. Uyakwaqalile ke la mfazi. Umthetho wakhe. Oh. Thixo, unini bebhubha abantu kulela lebonisa? Andiswa, no unity call me first. Andiswa. Andithandabuzi. Ayandithandabuzi. Uyathanda lo mfazi. Uyakokisa, uyahlele nezinto. Hlele nezinto kulelana. Akamdanga ebugqirheni sisi. Hayi akamdanga sisi. Yo, nithakaza ufana uloli bethu. Hayi sisi. Akamsoleke ndakuthembisa. Akakhanda ukuxelela. Hayi mina ndike ndafika nje senza into apha efana ngathi ngiyibambano ethile xa ndimbuza uba kuqhubekani wathi hayi bandixelele. Ndaba ngabuza uba obani hayi akatsho. Ebeqalisa ukungcola kwakhe ke Andiswa. Uvele ukhe wafika ke ndafike senza izimbo kodwa akakuxelela. Hayi sisi andimthembanga ke lo mfazi. Ubethe ngazangaxelelwe ichomi kangaka noGladys. Yes sisi. Hayi namsela bamqonda ngathi nokuya into. Akunyazanga baxelele zonke imfihlo zomzi wakhe. Uthena ngakuxeleli. Hayi ngoba lo uzothi mandiyithini na?
Kuba mhlawumbi layo xelele kanjani sofike pha kuye phambana. Mfazini. Kodwa sosade ngamhlebeli nakancinci. Kana soza ngamhlebeli. Efika umuntu engathi uzophambana. Hayi soza ngathi angakuhlebeli. Ngibizela ukubalisela kaloku. Awuphikisa uxelela. Awundiphikisa uxelela ndazi. Ndiyahamba. Thula sisisana uxhomela. Hayi suhamba. Ndiyanishiya kaloku xa kuxabanile nto zinto. Mamela. Kangandithembanga kaloku. Ngamxelele kubana kwesithi. Kangandixelele nyana ndazi indaba zala mfazi. Mfazi lento masiyekeni inje sanudini inyusane. Ndizawuthini namfazi ndini? Kaloku mabethina ndazani nandaba zamizi mina into abandincokole nomntu ndihleke naye umntu njengoba nawe ndihleka nawe ndivana nawe ayithetha ukuthi loo nto leyo ndizazi zonke iindaba kaloku sisuclose kakhulu ndiclose sisikodwa ukuclose baba kuthetha ukuthi loo nto leyo ndixela zonke izikristu uyitshome nkulu ewe ndiyayi-understanda loo nto ndiyayivuma futhi kodwa loo nto ayithetha ukuthi ndizazi nayo indawo yongoqhondokali hayi masimthembe masifane sithi mayithuweleladies bethuna noyunithi lithini icebo uba ndiyakwazi namacebo gqithi lithini ku mfazi mandithule necebo lam xa kuxaba ndingulombu hayi sisabandulombu hayi suthula uzonceda mna apha suthula ndizawuthini kaloku uzonceda hayi ndicela uxolo bakhona abafanele bazibona nje yake babaphi nasisi babaphi hayi ngama-connection abefana nomyeni wami ababafana ngowesaphila so ndibaqhelile kakhulu kodwa ndathi uphe kuhambela ixesha boma khona butsotsi rhabuthile apha bagudi bayagarana hayi kuthini umcimbi wabo awusangaka kuze strong umcimbi bathini abafana awufuna basusa umntu endleleni bakwazi ukususa endleleni umsusa njani umbulala kaloku babulala uGladys wakantoni icebo lakho ukuthi manza akungqalisisa singabafazi belali xa unoyunithi necebo bazabhatala kalokufazi ndingayengubaesithomzomyeni wami so ayongxaki kum ndizokwazi ukubakhonvinsana ndizaboma mandithethe kanjani na siyilungiselele yonke le nto hayi ke makhe sizameni ke kodwa ke kuqala funeka uqala umhonishe ulo mntana u-Angeladis ungakhawulezi ulantoze sizama abafana kanti mhlawumbi lole bengasudafe mhlawumbi uzawubuya nganeno kule nto yakhe khe ndiqale phakwa uqala umlungise suthi kunyenyi abafana bazame nini zawubazama bevele uba usene-reporting uba okay hayi xa nezawuncedisa emalini akho hayi ke akho hayi mama mandikushiye wethu betsawubeka imbiza hayi ke kufanele uhlekesisi hayi mazomani mhlawumbe fanele ndibuyele isikwadi mfethu bafana mhlawumbe Austria mhlawumbe andiyale ndenza isikwadi siyabethwa mfethu World Cup soziziwe nithi but lapha eMzantsi but when you ban him ngabhola udlalele khilikithi ungcono mfethu awuhluphe emini but ikhona ekuhluphayo mfethu ngokuyazi bona ulandani wakho mfethu mani uhamba nomnye umjika mfethu mani iyabhantsa bayancamisana nditholela mfethu banguya nimazi hayi ijomi yakhe nje hayi ndiyayi-understanda khona uLuliso senje apha ebhantseni uncamisana akunode kwenzeka okwayo mhlawumbi ubone ngathi bancamisana khona hayi kuyayenza so kuyayenza yathandana mntwana hayi bona kale bandikhuleka hayi nalulexhala pha hayi yazi mfethu nalulexhala yazi mfethu yazi mfethu yazi woman iwoman mfethu yaphoxa uThixo ubuqu yaqala ngo-Adam uThixo wadala u-Adam wabuya wadala ilizwe lonke wadala lo-Adam namhlaba yonke into wazofaka umfazi phakathi bra hayi serious yabona umfazi bra yazi lento man maninzi iqeda amasheshi nohlukene nawo naye uyayazi nayo lonto leyo akasoze yenze lonto leyo yabona ukufika uqala kwamdukana naye bentenana namachira ngabe mayi-4 amashela njana nawo but ukwazi into ndini so into njengaleyo akasoze yenze qinisekile lonto yakhala ubonisa nami yakhala ubonisa ababutha khona yakhala ubonisa ababutha khona bra nini sakubonisa uyafuna nokuningi singasesiye bayathanda uyapha each and every time bayaya pha sakubonisa but ungathi ukuve ngam la mna cause singayena ngokubaba umhlawumbe ba so ngapha sekware ngizawubona okay ubonisa nyani ngefetlo ndawo singaya ngoku kusukela ngoku ngoku ne hayi singasesiye isawasipeshe bra yewethu ndifuna zakhalingi loli abhubhe kule nto ubuyithetha usithi ukho into embeza umehlela uqhele gqitha mfazi ndini wahlela uthetha ngabantu apha behlelwe zizinto uphila mfazi wapha ezantsi kwakwamangwanye iphi laa ndoda nayo wakwabonisiwe ngayo azakhalinge nowasekhaya umntana abhubhe ndiza kubonisa abantu eli gqwirha wahlela uboniswa ngabantu abantu babhubhe wathini
Azakalinge nowasekhawuntana bhubhe. Asube singcwabe bethu uthina apha ekhaya. Njengoba usithi uza kwehlelwa zizinto nje. Ndizele loo nto apha kwakho. Ndivile ngobhulitheko lo ndithandana naye. Yazi izinto phakathi kwam noZolani azihambi kakuhle njani. Andikwazi nopretenda. Andimfuni. Sendifumene ndafumana oyena mntu ondithandayo. So ke ngoku andazi uba ndingathini. Sendicinga nje uba ndisendimale qha. Iphele into esidibanisa mna. Umntu azithanda naye ayingendawo ke le nto. Qha ukhona into ondithandayo. Ondinika uthando nami ndimthandayo. Loli uyamkhokhela indlela akuthanda ngayo umntana. Hayi andikwazi nozenzisa. Loli uyamkhoqa ubhudizolani. Inhliziyo yakhe ibuhlungu ngayo. Izinto zizoba rayithi kuZolani noma inhliziyo yakhe ngabuhlungu. Kodwa izinto zade zibe rayithi. Ayikho mani kuyeke ehloko ucinga ngayo. Funa nto? Xa nje, okay. Uthi uyeza? Yo, hayi ke ngoku. Uliwa soyinto wenza ntoni pha endlini? Ubesalungise izinto zakhe. YeZolani? Baba? Hayibo, ngizanga niba ndiyabiza. Okay, yes. Okay. Lindo. Hayibo, ubani ingxaki yakho? Waske wangena ugqwashula wabulisa nokubulisa. Awuqhela ngakwenza kanjalo. Unengxaki? Hayi khona nje into endikhangela. Kanjalo hayi. Hayi andibuzi le nto yokukhangela. Ndibuza into yokubana kaloku awuyiqhela into yokuba uvele ungena apha endlini ungabulisi. Uvele nje uske uhambe uyongena mama, yazi. Yana ndinayo. Yabona lo loli likudala umtyala kuma uloli right ngumfazi uthini Nawo uchilo nje bhuti. Tena. What right? Qabe bamba. Mama, uloli yenza naqana ukuthi ingcaphuza nyane indaba lomntwana. Ndimbonele thandana nekwerekwe bathi ngicela ngumtshato kwerekwena yamazi bangowapi khona lami. Hayi lo xesha kumuntu lolu right. Bendimcingela uba inoba ngumntana oright kaloku ubingumntana walapha elalini ekhulela kum. Ke ngoku zithini izithumo zakho ke uba nguwe othi uloli uright kumxela uba uloli nami ke ndiyathuleka nako ndingena uloli. Hayi kaloku xa ngaba kunjalo kaloku nawe uqhubeleka nobomi. Zininzi intombi mntana. Awuzuthi uxelelwe ndim uba hamba ufune enye intombi. Hayi come.
Wow. Ibalulekile emthini. Ibaluleke ndawoni like yephi into ebalulekileyo kodwa? Ibaluleke ngokuba i-foundation. I-foundation yomntu. Yazi, ndicingisa something. Even in our life, nathi sesekuqaleni. And ndicinge about le ngcambu yabona. I believe that if ever we can try to make things straight and right ekuqaleni, because this is it. That means if singaba nengcambu strong, even our family, because whenever let's say if singawusika ngapha somewhere here, destroy as it branches in. Still, if it destroyanga ingcambu, and so kuzobabonisa indawo ezokuba paragon of perfection. I used to measure other people, and usually I find them lacking somewhere. My lady, I used to measure other ladies and find them. This and I have got a long history together. Yes, I never knew that was guitar. And since I did a song for you, because you possess a fraction of my heart. You are everything I'm having for life. But turn on that. But feel free. I'm here for you. Anything that comes from you, the wish is my command. Who's up here? That's a good question. I never knew that question in my 20 years of living. My 28 years. What I'm trying to say is you know, I love you for the very reason that your father loves your mother. That is to build a strong standing family in future. That is why I'm even doing a song for you, so that wherever you are, even if I'm doing okokoko nathi ndadibana nezinto ezingantlanga apha ebomini bam ndithanda sidana sam ungazundibhoxa. Most certainly. Even here, thank God. But there is a message I'm flowing here. I'll put it in this. Kuzo zonke izinto ezenzekayo, always remember this words. I love you and I shall always love you. There are all sorts of disappointments in life. Humiliation, sorrow, and grief. But we all have our share for love, success, and lots more. Hey, you are everything I'm having. Izothatha sithanda sonke siyenja wena thile apho siyozakela umsana wethu izothatha.
Ngathi ufuna ukujela. Hey, khona into engifuna uyibuza. Hayi kaloku ubukade apho usiza manqapha unqabile. Hayi usawaxhaphaka mfondini. Yintoni? Hayi ubuzobona mina qithi khona ukushaya amanzi. Khona into. Akubani? You know, because of the friendship, because I don't want to go every day. Is there anything wrong? Ayikho into wrong. Kodwa ndiyaona nje utshintshile. Ndiyabona khona into etsalayo ngoku enonkumdla apha. Uyazi, wherever there are flowers, they appetize. If ever there are something which is well cooked, that's my boy. I'll know my phone. There's something for the son that when interest who is touching my heart. But before I tell me, how much do you know about Uloli? Oh, hayi ke uyambona anomhle. Nesimilo. Uyabona usisi wakhe bekwanga bekuthuba elide. Yami uzugcinwe ngumntwana ubungeke uthi ugcinwe ngumntwana. Ngumntwana oziphethe kakuhle ukhuthela. Into hayibo. Kutheni ubuza nje? Hayi. There is something that told me from the very first time you born us. That there goes food at first bite. The woman of my dream. Oh. If things goes well, I'm finding a lot about it. Uyabona ke nifanelene ke ndoda nifanelene. Hayi ndiyakuxhasa nawe. Hayi uright la mntana kakhulu. Uright. I hope. I hope so. Hayi ndingavuya nami ndoda.